pagsunod sa isang isa.
Diyos, maray nabanggi po mga tugang, malod po kita para sa pamibi, para sa katoninongan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maherakon asin maugayo na Ama, di ka masasabotan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal, di pwedeng mag-ako sa imo, ang si isay man na namumuot sa biolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kaurasaan, biolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katoninongan, lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katoninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katoninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katoninongan, kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo,
An prinsipe nin katoninongan. Amen. Matindog po para sa Regina Celli. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. For he whom he did merit to bear, Alleluia. Has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord is truly risen, Alleluia. Let us pray. O God, who by the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, granted joy to the whole world, grant, we beseech you, that through the intercession of the Virgin Mary, his mother, we may enjoy the happiness of eternal life. Through the same Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matuka po. Sa liwat, Diyos maray nabanggi po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot kan CBA Fit, Alpapara and Manata family, for successfully passing the March 2026 LET exam, dulot ni Joven V. Aguilar. For passing the LET, dulot ni Neverio Nisha May P. For passing the LET 2026 examination, dulot kan Baricas family. Pasasalamat, dulot kan Moises and Balmedina family, Villaruel family, for the blessings and good health received by the Mendizabal family, dulot kan Mendizabal family. Special na kagadan for the board exam of Janelle Reyes, dulot kan Reyes family. Healing and fast recovery for Ana Maria Pavia, dulot kan Mendizabal family. For safe travel and protection of Mendizabal family, dulot kan Mendizabal family. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Jennifer, dulot kan Ranyola family. Juan, dulot kan Esteves family. All Souls, dulot kan Solano family. Dolores, dulot kan sa iyang familia. Jose Edwin, dulot ni Jobel. Ronald Hermenegildo, dulot kan Villaruel family. Mercy, dulot ni Dana Castillo.
Sa liwat, Diyos maray na banggi po mga tugang, ngunyan po solemnidad kan pagsakat kan kagurangnan sa langit, asin ang 60th World Day of Social Communications. Matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpoon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin ang sa imong espiritu. Ngunya na aldaw pigsiselebrar ta po ang dakulang kafiestahan kan pagsakat sa langit kan kagurangnan, Ascension of the Lord. 40 days after His resurrection, Jesus returned to heaven. Tanganing magtukaw sa tuo kan Ama, magpreparar nin lugar sa to, asin ngapit, masunod kita duman sa langit. Sa bilog na kinaban ngunya na aldaw, iyuman an 60th World Day of Social Communications. Sa misang ini, tatawan taponin espesyal na pagbindisyon ang sa tuyang Parish Commission on Media and Communications, pati po kung igwadigding nagtatrabaho sa media asin communications. Punantaan selebrasyon, ako untaan sa tuyang mga kasalan. Sarabay kita,
Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamili sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Kamurawayan sa kaligtasan.
O Diyos na makakamhan, gibuha kaming sa mga banal na kaugmahan magrukyaw, asin sa maludok na gawe nin pagpasalamat magugma, taan pagsakat sa langit ni Kristo sa imong aki, iyuan sa mong pagtalubo, asin kun sa inagduman an kamurawayan kan pamayo, duman man inaapod an paglaom kan sa iyang hawak. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturya kantataramon. Madadangog niyato sa enot na pagbasa an manunungod sa pagsaksi kan mga apostoles sa katotoohan na ang satuyang kagurangnan buhay asin mamuraway na nagsakat sa langit. Hinanyugon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Namumutan na Teofilo, isinaysay ko sa enot kong libro, ang gabos na ginibo asin itinukdo ni Jesus. Puon sa kapinunan, sagkod na isinakat siya sa langit. Bago siya isinakat sa langit, ang mga apostol na sa iyang pinili, hinulitan niya sa paagi kan Espiritu Santo. Nagpahiling siya sa indanin dakol na beses, sa loob ng 40 aldaw, pakatapos na siya magadan, sa mga paagi na nagpapatuo na siya buhay. Sinabihan niya sinda dapit sa kahadean ng Diyos. Kan kaiba pa siya ninda, tinugon niya sinda, dai kamo maghali sa Jerusalem, halato nindo ang ipinanuga kan sa kong ama na sinabi ko sa indo. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad dai na mahahaloy, bubunyagan kamo sa Espiritu Santo. Kan magkatiripon si Jesus, asin ang mga apostol, hinapot ninda siya, kagurangnan, ibabalik mo na ngunyan sa Israel ang kahadean? Nagsimbag si Jesus, ang mga aldaw asin ang mga panahon, itinalaan kan sa kong ama, huli kan sa iyang kapangyarihan, dai nasa sa indo ang pakaisi kaiyan. Alagad, maako kamunin kapangyarihan, pag-abot sa indo kan Espiritu Santo, asin kamo magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa bilog na Judea sa Samaria, sagkod sa mga puro kan kinaaban. Pakataram niya kaini, isinakat siya sa langit, mantang naghihiling sinda sa iya. Dangan, nalipudan siya nin panganuron. Nagtitingkalag pa sinda sa langit, mantang nag-iitaas siya. Kan may magtindog sa kataid ninda na duwang lalaking nakagubig nin puti na nagsabi, mga taga Galilea, ano ta nagtitindog kamo digdi na nakatingkalag sa langit? Ang Jesus na ini, na kinuha sa indo asin isinakat sa langit, mabalik arog ka nahiling nindong pag-itaas niya. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan, magparakpak kamo sa kaugmahan. Ikurahaw nindo sa Diyos, mga awit nin kaugmahan. Hulitaan kagurangnan, an kahorohalang kawi, kinatatakutan, dakulang hade sa bilog na kinaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos sa minakat kaiba ang kinurahaw, an kagurangnan kaiba ang tanog nin trompeta. Mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa Diyos,
Mag-awit kamo ni mga pag-umaw sa satong hade. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos hade kay bilog na kinaban. Umawon siya sa paaginin mga salmo. Ang Diyos nagtutukaw sa iyang banal na trono. Siya nagahade sa mga nasyon. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, si San Pablo nagpapatotoo na ang Diyos Ama binangon si Jesucristo hali sa mga gadan, asin pinatukaw sa iyang tuo, tangani na iyo ang maging pamayo kan simbahan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, hinahagad ko sa Diyos na Jesucristo na sa tong kagurangnan, ang mamurawayon na Ama, na itaos sa indo ang espiritu nin kadunongan, tanganing masabotan nindo nin urog na kapahayagan dapit sa Diyos. Hinahagad ko na maliwanagan ang isip nindo, tanganing manood nindo, kung ano ang paglaom na inapodan niya sa indo, kung ano ang nagsusupay na biyaya na ipinanuga niya sa iyang mga banal, asin kung gurano kadakula ang sa iyang kapangyarihan na yaon sa to na mga nagtutubod. Ang kapangyarihan na ini na yaon sa to, pareho kan kapangyarihan sa kakusog na ginamit ng Diyos kan buhayon niya liwat si Kristo, asin kan patukawan sa too niya duman sa langit. Sakop duman ni Kristo ang gabos na langit no na paghahade, otoridad, kapangyarihan, asin mga pamamayo. Ang ngaran niya mas halangkaw kesa gabos na ngaran. Bako sanang sa panahon na ini, kundi sa maabot pa. Ang gabos na bagay ibinugtak ng Diyos sa irarom kan mga bitis ni Kristo. Itinaos siya sa simbahan bilang kagsakop kan gabos na bagay. Siya ang payo kan simbahan na iyo ang sa iyang hawak, ang kapanoan niya na nakakapano sa gabos na linalang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan katapusan kan ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. An 11 disipulos nagduman sa Galilea sa bulod kung sain pinapaduman sinda ni Jesus. Kan mahiling ninda si Jesus, sinamba ninda siya. Alagad ang iba nagduwa-duwa. Dinulok sinda ni Jesus, dangan sinabihan. Ang gabos na kapangyarihan sa langit as sindaga itinao sa kuya. Kaya lakaw kamo, bunyagan nindo ang gabos na banwaan, gibuhon na sa kong disipulos. Bunyagan nindo sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Tukdoan nindo sindang magkuyog kan gabos na ipinagbubuot ko sa indo. Asin girumdumon nindo ini, danay akong kaiba nindo, sagkod sa katapusan kan panahon.
Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Kung bako po akong padi, siguro ang trabaho ko po, media. Paano kan grade 6 po ako, so school paper may warang photojournalist. Ma-contest sa aga. Kaya nagpili, maski sisay, ang napili ako. Kaya sa rong bilog na hapon, pinagtsagaan po ako kan sa kuyang maestra, iyo an advisor kan school paper, garo si Sir Ian. Sinagaan akong tukduan kung paano maggamit nin camera kay itong panahon, film. Tinukduan magsurat kung paano ang caption, day ko aram kung anong ibig sabihin kan caption. Day ko aram kung paano magsurat para sa dyaryo, tawara man dyaryo sa harong mi. Day man kami nakasubscribe o nagbabakal nin dyaryo, puro radyo sa nasa TV. Sinagaan ng gana puon district, division, regional, national. Kaya pag abot high school, iyo man giraray ang trabaho. Yaon sa student journalism, sagkod nakatapos. Pag abot college, iyo pananggad. Pag abot ko po sa college, sa UP, nag-apply po ako sa Manila Collegian. Ang gusto ko kuta, news writer. Natanggap, sabi kan editor, iyo man sana, ikaan ma-cover kan mga activities, ikaan maduman sa mga rally, ikaan maduman sa mga activities outside of the university, ika naman magpicture. Dinudulagan ko kuta sa camera, pero sabi kan editor mi, you write the news and you take the photo. Yaon ka naman sa naduman. And I guess those experiences as a student journalist has been very fruitful for me. Nakanood ako paano magsurat, nakanood ako na makipagkapwa-tao. Sa pagiging student journalist, nakaistoryahan ko ang mga simpleng tao, mga parasigid sa tinampo, inaapod ka itong police oyster, mga gwardya kaidto sa university na nakikipaglaban para sa night differential, mga propesor, mga public official. Ako ang para-cover kan mga rally, na-eksperyensahan kong matutukan nin badil, na-eksperyensahan kong maglaog sa Korte Suprema dahil nasusulo ang building. And among all these experiences, igwang sarong adal na naglalataw para sa sakuya. Ang tawo na may kapot kan kamera, ang tawo na nagsusurat kan istorya, igwang dakulaon na responsibilidad. Pag ika para surat, pag ika para kuakan picture, dakulaon na kapangyarihan na niyaon sa kamot mo. One photograph can inspire people. One caption can influence opinions. One news article can strengthen hope in people. But at the same time, when you write and when you take photos, when you choose the angle of the story, may kapangyarihan kang i-distort ang realidad, i-manipulate ang istorya, manraot nin reputasyon, magpakalat nin utik. That is why communication is not just about gadgets, cameras, microphones, or technology. Communication is always about people. It always affects people. Tamang-tama, ngunya na Domingo, inaapod World Communications Sunday. Pinunan ta ini kan 60s. In the 1960s, after the Second Vatican Council, nagkaigwanin dokumentong inaapod Intermerifica. Pigpapagirumdum, nagamiton kan simbahan ang communication. Kaya puon kaidto sagkod ngunyan, this year is the 60th World Communications Sunday. Parehas man giraray ang imbitasyon. Why on this Sunday? Dahil ngunya na aldaw,
iyuan pagsakat sa langit. Ascension Sunday. 40 days after pong mabuhay sa kagadanan ang kagurangnan, after He rose from the dead, 40 days later, He ascends into heaven. Mabalik siya sa Ama, matukaw sa tuukan Ama dahil aki siya kan mahal na Diyos. He will prepare a place for us. Tanganing pag-abot kan katapusan kan sa tung buhay, ipag-iiba kita duman. Pero bago siya nagsakat, may tugon. May huling habilin ang Panginoon. Ang sabi niya, "Go into the world, make disciples of all nations." Nadangog tayan sa gabus na readings ngunya nabanggi. First reading, second, and gospel. All of them talking about the same thing. Go, make disciples of all nations. Iyo po ini ang rason kung nata may simbahan. Pag hinapot po kamo kan sa indong mga aki, mga makoapo, nata po taigwang simbahan, iyo po ini ang simbag. Tugon ni Jesus. Kabilin-bilinan ng Panginoon. Mahali na ako, kamo ang magpadagos kan trabaho. You go into the world, you preach the good news. Kaya pag ang simbahan po nagsisilensyo, pag ang simbahan day na nagtataram, pag ang simbahan day na nagtutukdo kan moralidad, day ita po ginigibo ang trabaho na tinugon kan kagurangnan. Kaya day po kamo masuya, pag ang simbahan naggigiya in terms of morality. Dahil ang morality, naglalaog po yan sa gabus na aspeto kan buhay, including politics, including sexual morality, including media, including the truth, the internet, gabos na mga bagay na may kinalaman sa morality, meaning choosing right from wrong. Kaipuhan laugan kan simbahan. Obligasyon kan simbahan iyan. Tugon yan kan kagurangnan to go and preach the gospel. Kaya dakulaon po ang lugar kan communication sa satuyang panahon. Urug na ang communication, iyo ang paagi tanganing makapag-make disciples. We cannot make disciples kung dai kita mataram. We cannot make disciples kung ang tataramon ta bakong mabuot, bakong gentle. We cannot make disciples if our words hurt people, if our words do not uphold the dignity of others. Kung mahilig kitang magpasupog, mahilig magpakaraot nin kapwa, magchismis, magutik. Kung ginigibutaan gabus na ini, when we communicate, we cannot make disciples. We can only make disciples if we stand by the truth and by charity. Kaya importante po dahil mantang bako man kita gabus digdi, magiging media personnel o communications worker, gabus po kita digdi, nagko-communicate sa harong, sa trabaho, sa komunidad. Magayon ihapot ngunya nabanggi. Ang mga tataramon ko ba, naghahatod kan kapwa ko, pasiring sa Diyos. Ang behavior ko ba, online and offline, pwedeng apo dun na gibo-gibo nin sarong Kristiyano? Do my words reflect Christ? O pag nadadangog akong nagtataram, ako ang kausanin pagkabaranga, ako ang kausanin pagkaribong, ako ang kausanin mga kautikan. Pag nagtataram ba ako, sinusurog ko ang mga inaapi? In a room, tinotolerate ko ba ang pagraot kan mga kapwa na wara digdi? Nagtutugot ba akong piguulayan ang ibang tao dangan rinaraot sinda na mayong kakayahan magsurog kan sa diri ninda? Do I stand by the poor? Do I stand by the truth? Recently, last year, may bago kitang millennial saint, Saint Carlo Acutis, inaapod tang patron of the internet. He understood the internet and the digital world, pero dai niya po tinugutan ang technology na i-control siya. Imbes, ginamit niya ang internet to evangelize. He built a website
and he documented all the Eucharistic miracles all over the world. Bako sana yan, pirming nagsisimba, pirming nagkukumpisal, nagkukomunyon, marhay sa kapwa. Tinutukdo sa tuya ni Saint Carlo Acutis na posible ang kabanalan even in the digital age. At saan bago po kita magtapos kan sa tuyang misa, bibindisyonan taan mga miyembro kan sa tong Parish Commission on Media and Communications. Daita sinda gayong narireparo pag nagsisimba. Sinda ang nagpapakaray kan live stream, kan sound system, kaning mga camera, nagtitake kan sa tuyang pictures. They make sure na nadadangog na malinaw ang misa. They make sure na nadodocument ang gibuta. Day lugod malingawan kan sa tuyang PCMC na ang gibuninda mahalaga. Da inahihiling, da inare-recognize, but it is ministry. It's not just technical. Bako lang ining pagpakarhay kan camera, bako lang ining pagpakarhay kan microphone. It is a ministry of truth. Salamat sa satuyang ministry sa media and communications, harayo ang naaabot kan satuyang ebanghelyo. Dear friends, this is the invitation for us this evening. May we take part in the mission. Gabus kita, sinusubol kan kagurangnan, go out, make disciples. Gibuhon ta po lugod iyan, aroal daw. Pag uli sa harong, marhay magtaram. Sa trabaho, mabuot sa kapwa. Ang pag-uugali, nahihiling ang ugaling Kristiyano. You cannot make disciples if you don't imitate Christ. You can only bring people to Christ if we start living by the gospel values. Tukduan lugod kita kan kagurangnan, kung paano magtaram, kung paano magsurat, kung paano mag-create ng media content para sa kagurangnan. Lugodan sa tuyang ugali, online and offline, ugaling pang Kristiyano. Tindog po kita. Simbaguntaan tataramon, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagoran. Amen. Tipunon taan sa tong mga kahagadan, sabihon ta, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, magtalubo aro-aldaw sa pakasabot, asin pagpahalaga, kan sa indang naiibang misyon, bilang mga saksi ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa satong paglapigot, na mabuhay asin magbalangibog kan tataramo ni Kristo, magharo kita kan kusog sa iyang pagsakat sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nawaranin pagsarig, maawa sa kadiklumanin kawaranin paglaom, huli kan pagsakat ni Kristo sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa saindang kaluyahan, ang mga nagahelang asin ang mga biyadi sa satong komunidad, mapakusog kan kapangyarihan ni Kristo na suminakat sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan,
makapuling ligtas sa erokan na inandam ni Kristo para sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, pakihimatea ang mga pamibi kan sa imong banwaan. Buksan mo ang sa mong mga mata asin puso sa lubos na pakasabot kan pagsakat kan sa imong aki. Tanganing kami makasunod sa iya. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining satuyang atang, hakuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kami mapakumbabang nagdudulot kaining sakripisyo, para sa pagmuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong aki ngunyan. Warasan namimibi kami, nahuli ka ining orog kabanal na pagpatinarao-tauhan, makabangon kami pasiring sa kalangitan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Hulitaan kagurangnan na si Jesus, hade kan kamurawayan, kagdaog kan kasaalan asin kagadanan. Sa atubang kan makangangalas na angheles, suminakat ngunyan sa kaitaasan nin kalangitan, tagapagultanan kan Dios asin kan tawo, hukom kan kinakban, asin kagurangnan kan mga kabagsikan. Bako tanganing talikdan an hamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga tabtang niya na masunod sa langit, kun sa insya na inot,
samong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kamurawayan. Ang kagurangan Diyos min mga upo, ang langit asin daga, manukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, malalan ang minanipid sa ngaran kang kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Vere sanctus es Domine, fons omni sanctitatis, ec ergo dona quesumus, spiritus tui rore sanctifica, ut nobis corpus, et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi, cui cum passioni voluntarie traderetur, accepit panem, et gratias agens, fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum quod pro vobis tradetur. Simili modo, postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Mysterium Fidei. Pagkakatagan mo kagurangan, ipinapamarena mo. Ang matabuhay mo, Ina, ipinapahayag sa mga Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo. Si Santa Clara de Assis, patrona nin komunikasyon. Si San Carlo Acutis, patron kan internet. Asinan gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo.
Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya. Sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pamibi untaan, pamibi kan sa tuyang maestro. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maogmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. naghihinguwang magin marhay sa pagtaram, magpatinarauhan po kitanin katuninongan. Kasalanan
Haleluya si Yesu Kristo na nagsakat sa langit asin nagtukaw sa tuukan Ama. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong manigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo.
pamibi, maluhod po, pamibi sa hubileyo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon nin samong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdo e kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaito, ngunyan, asin sagkod paman, pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusoga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaadaan puso mi, na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo, huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiti mo kami. San Gregorio Magno, Ipamiti mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiti mo kami. Matindog po, mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, na nagtutugot sa mga yaon sa daga na makinabang sa mga Diyosnon na misteryo, namimibi kami warasan na ang pagkamuot kan Kristiyanong kaimbudan, magdara sa mo duman kung sain ang samong pagkatawo yaon na sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa World Communication Sunday. Anati po niya tong kolekta kan mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,419 pesos asin 15 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, 4,627 pesos asin 75 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 13,156 pesos asin 10 centavos. Sa Mayo 18, aldaw ni Lunes, maabot po ang imahe ni Nuestra Señora de Salvación. Magkakaigwa po nin Santa Misa sa oras na alas 8 nin aga. Asin sa Mayo 19, aldaw nin Martes, ililipat po ang imahe sa Santo Cristo, Quasay Parish, Dapdap, Legazpi City. Pagkatapos nin Santa Misang alas 6:30 nin aga. Sa mga deboto ni Mahal na Ina, tabi ima na magpirma po kita sa signature campaign form bilang suporta sa pontifical coronation ni Ina. Iniimbitaran po kamo gabos na mag-atindir nin Santa Misa asin magatod sa banal na imahe ni Nuestra Señora de Salvación. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na tig 5,000 pesos, 1,200 pesos, 550 pesos, anom na 500 pesos, donation through GCash, 2,775 pesos, Justin Ray Foncardo, 1,000 pesos, Brul and Del Mundo, 1,000 pesos, Emilinas, 700 pesos, Roderick and Elnes de Lavin, 500 pesos, Orpida Family, 400 pesos. Diyos mabalos po. Patapos na po ang Easter season. This Sunday is the second to the last Sunday. Next Sunday po, pagbalikta, will be Pentecost Sunday. That is the closing of the Easter season. Kaya kung masimbagiraray ka mo next Sunday, na arog ka ining oras, the last Mass, you will see na iluluwasta ining Paschal candle. Tamang-tama, paubos na siya. Simbolo po ini kan Easter season. Iluluwasta siya dahil hudyat na tapos na ang Easter season. We will resume with the ordinary time na naputol dahil kan Kwaresma saka Easter. Ang bulan po nin Mayo is the month of Mary. Kaya si Nuestra Señora de Salvación, ang pilgrim image na po hali sa Horoan, naglilibot sa bilog na probinsya. Utrohon ko po sa anunsyo na mahapit siya digdi sa St. Jude sa aga. Kung free po kamo, you are welcome to join the 8 o'clock a.m. Mass. Iyo po ang welcome Mass ni Ina. Kung daiman po kamo available, maghapit po kamo digdi sa Lunes anytime until midnight. Bukas po ang St. Jude hanggang midnight.
magsungko po kita ki ina, magpangadji sa atubang niya. And on Tuesday, ililipat na po siya sa Kwasay Parokya kan Dapdap Santo Cristo. May misa digdi, 6:45, send-off mass. After that, maprosesyon kita, dadarahon ta si ina sa sawangan, duman kita sa sabaton kan mga taga Santo Cristo. Panghuri, mabindisyon po kita ngunyan nabanggi kan mga miyembro kan Parish Commission on Media and Communications, pati po ang mga media workers, communication workers. Pero bago po kaiyan, buot mi pong i-congratulate ang satuyang media team, pati ang youth kan parokya, dahil kan nakaaging Friday, igwa pong Catholic Content Festival digdi sa diocese, asin dakol po kitang pinangganahan. Enot nominee po kita sa magayon na narration kaitong docu-film. Siring man nanggana po ang satuyang photographer, may kaputkan camera, si Faye. Sa iya po ang People's Choice Award kan photography. Dangan sa pelikula po na tungkol sa buhay ni Kuya Vince Arquero na yaon ko niyan sa keyboard. Maaraman po nindo ang palakpakan ta si Kuya Vince. Beautiful music. Ano po ang istorya kan pagtugtog niya dyan? Yaon po duman sa docu-film, inaapod ano nga ni ito? Pinagkanigo asin sinugo. Nanggana po ito na second best film, asin si Faye nanggana na best director. Palakpakan ta po Simba. Salamat sa gabos na mga youth, asin gabos na nagtarabang para sa pelikulang ini. Tanganing mahiling ta po gabos, mag-check po at yan sa Facebook page kan St. Jude Legazpi. Ipapahiling ta po itong short film at 8 o'clock in the evening tonight. Online premiere ka itong pelikula. Inaapudan mi na po ang miyembro kan PCMC, gabos po na nagla-live stream, gabos na nagpapakarhay kan sound system, takes pictures, writes articles for the parish, digdi po sa inutan. Pati po gabos na yaon sa congregation who work in media and communications. Advisor kan school paper, Ate Mitch, ang manager kan printing press kan diocese, mari na po digdi sa baba. Kunigwa po sa indo na teachers of communication, content creators, broadcaster, madya po sa inutan. Please. Mana po, digdi sa inutan. Kuya Carlo, please. Mana po. Digdi po sa inutan. Holy water. Tahaw po. Nganing mahiling man kamo tapirming behind the scenes, behind the camera. Sige po. Center po. Pakisabayan po ako sa pagpangadji. Let us pray. Lord God, you have called us to proclaim the truth and build communion through words and actions. Bless your children gathered here today, especially members of our Parish Commission on Media and Communications. And if there are in this congregation journalists, student journalists, broadcasters, media workers, communication teachers, content creators, those who work in publications, grant them wisdom to discern truth from falsehood, integrity in what they share, and charity in the way they communicate. May the media they create and use always reflect your light, your truth, and your peace. We ask this through Christ our Lord. Atubang po kamo sa mga tao, palakpakan ta po ang satuyang media and communications team. Matindog na po kita. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, ang Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa. Lakaw, darahon ang marhay na bareta sa kapwa. Salamat sa Diyos.
baba daw kayo.